Bunoe innama amalu binniyah, sesungguhnya sah amal itu dengan niat. Makna jih peue? Bila sebuah amalan, suatu ibadah bukan dengan niat, maka tidak sah amalan. Ka, nyang jadi sesok lam utak kah jinoe ka masalah pat tapeuduek niet. Tapeuduek niet itu sembahyang berserta. Meunyoe meunan tapeugah hai Farhan, apa? Niet puasa nyang kiban? Kiban niet puasa. Na hadis menunjukkan tentang niet puasa. Na ayat. Bila awak kah berpatokan tentang hadis dengan ayat mantong hai Farhan, bahkan kah nyan huköm jih hareuem hai Farhan bak pila lampu mirah nyang kadong. Empat apa? Hareuem huköm jih kah hai Farhan bila lampu mirah bak jalan nyang ka kadong. Pakon? Karena hana dalam hadis, dalam ayat. Tetapi kiban jimat wajéb dong hai Farhan hai. Na hadis dalam ayat, memang hana dalam hadis dalam ayat tentang lampu merah tersebut. Yang namun kemuslihatan. Pak Farhan, kemuslihatan bak lampu merah nyan jai that. Bila tanyoe dilewat, enteuk dah bak lampu merah, dipot gob, maté gob-gob geuraka. Nyan inan keuh menunjukkan bahwa huköm dong bak lampu merah nyan wajéb. Na dalam hadis? Hana, bukan mita ka pakat mama kah, ayah kah, hana masalah dalam hadis dalam lampu merah. Meunan cit ni. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bak malam nyoe hai Teungku, babandum akan talawan lom saboh video baru daripada si Farhan Lempap Ramjadah Pungo Asèe nyan. Ka ijak peugah bahwa huköm berniat di ketika kita melakukan sembahyang, ipeugah lé Buya Asèe nyan hana wajéb huköm jih. Bahkan dipeugah lom lé taeun geulanteue tak nyan, tidak ada satu pun dalil yang menunjukkan bahwa huköm niet nyan wajéb, bahkan peuet boh mazhab pun dipeugah lé bui taeun geulanteue tak nyan. Ramjadah padé. Ci neudeungoe video jih, bèk neupeugah lôn fitnah, anteuk geutagam pae nyan. Ci neudeungoe video. Bahwa tidak ada satu pun dalil dari Al-Quran, dari hadis, ucapan para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, bahkan empat imam mazhab tentang dianjurkannya melafadzkan niat di dalam seluruh ibadah. Kenapa? Karena niat secara etimologi dan secara syar'i, dia adalah amalan hati. Amalan hati. Karena definisi niat itu adalah al-azmu wal qasdu. Adalah tekad dan tujuan. Dan tempatnya adalah hati. Maka apabila dia diucapkan, maka dia sudah menjadi amalan zahir, jasmani, bukan lagi hati. Bahkan disebutkan oleh Imam Nawawi rahimahullahu taala ucapan Imamul Haramain, ya, atau Al-Imam Al-Huwaini, bahwa tatkala seorang keluar dari rumahnya menuju masjid untuk salat, itulah niat, ya, yang ada pada dirinya. Dan andai kata terjadi perbedaan antara niat di hatinya dengan niat yang, maka yang menjadi patokan adalah yang di hatinya. Andai kata ada orang yang melafadzkan niat, dia salat zuhur misalkan. Kemudian di hatinya ketika keluar dari rumahnya, hadir di hatinya bahwa dia keluar ke masjid untuk melakukan salat zuhur. Empat rakaat karena Allah Jalla wa Ala. Ketika mau salat, dia melafadzkan salat asar. Maka yang menjadi patokan adalah yang ada di hatinya, bukan di dalam lisannya. Ini juga salah satu poin yang menerangkan kepada kita bahwa niat sesuatu yang di hati. Jelas, ya? Kemudian kata Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin dalam Syarah Al-Arba'in ketika mensyarah hadis nomor 1, "Innamal a'malu binniyat," secara akal pun, ya, niat itu, akal sehat menunjukkan bahwa niat itu tidak tepat untuk dilafadzkan, kata Syekh. Yang pertama, niat adalah amalan hati. Kalau sudah dilafadzkan, maka menjadi amalan anggota badan. Yang kedua, ketika kita melafadzkan niat, seakan-akan kita ingin memberitahukan kepada Allah Jalla wa Ala sesuatu yang Allah tidak akan mengetahuinya kalau kita tidak mengucapkannya. Nyan. Ka neudeungoe pakriban ipeugah lé bui nyan bahwa hana dalil satu pun menunjukkan bahwa huköm niet Ketika geutanyoe lakukan seumayang huköm jih wajéb, bahkan dipeugah lé taeun nyang bahwa hana saboh peundapat pun mazhab haram jadah paléh nyan. Padahai hai Farhan Pageue hai, huköm beuniat meunurot imam nyang eumpat hai Farhan Pageue, huköm jih wajéb hai Farhan. Bék kapeugah hana wajéb hai bui. Ka, nyoe malam kuteumeunak, bék kapike uroe. Ka, ci neukalon jih hai Farhan. Di dalam kitab Fikih Al-Madzhab Arba', ci neukalon dalam kitab nyan. Kupeugah jujuk-jujuk lom bak kah. Jujuk 1 halaman 120 hai Farhan bui, ci neukalon. Kiban ikheun lé adalah imam nyang eumpat dalam kitab teuseubut. Geukheun lagée nyoe hai Farhan, neudeungoe beugét. Amma hukmun niat geukheun. Fi sholati faqad ittafa, amma hukmun niyati fi sholati faqad ittafaqa arba'atu ala an sholata la tasihu biduni niyati, kheun imam nyang eumpat. Farhan. Adapun huköm niat, hai Farhan bui, di dalam sembahyang, maka huköm dia itu wajéb. Bila kita tidak melaksanakan hukum, bila kita tidak melaksanakan niat di ketika kita melakukan sebuah ibadah solat, kata imam yang empat, solat kita tidak sah, kata imam yang empat. Sesuai dengan hadis Nabi, kata imam yang empat. Kiban hadis Nabi, "Innama a'malun binniyat wa innama likulli amri'i ma nawa," kata imam yang empat, sesuai dengan hadis. Kiban hadis jih yang diriwayatkan oleh, yaitu Imam Al-Bukhari. Arti jih, hanya saja segala amal itu dengan niat. Keempat Farhan. Dan hanya saja setiap orang itu sesuai apa yang dengan dia niatkan. Maknanya apa? Sebuah perbuatan hai Farhan bui hai, bila kita tidak melakukan niat itu tidak sah amalan. Karena sah amalan tersebut dengan niat. Pakiban cara kapeugah huköm niat nyan hana wajéb, kapeugah hai bui, kabeuet, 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 kabeuet. Huköm ka peuna-peuna jui kah. Kapeugah hana dalam peuet boh mazhab, kabeuet saboh kitab sagai. Kabeuet lagée kabeuet nyoe, hai taeun nyoe, kitab nyoe, lam kitab tapeugah le jai lam kitab. Rata kitab, baik lam kitab Mali, lam kitab Bajuri, lam kitab Masaila, lam kitab, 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 bahkan lam kitab wakaf peugah nyan wajéb cit nyoe, kabeuet nyoe. Nyoe kitab wakaf peugah nyoe, nyoe. Wajéb ipeugah niet. Bék kapeugah huköm hana-hana. Keempat Farhan bui. Dan yang kedua, kapeugah kah niat. Masalah niat itu meusti jih lagée kapeugah bunoe, niet di rumoh mantong seumayang leuhô, tajak u meuseujid, langsong seumayang sah. Lagée nyan keuh nyang muphom jih, nyang bangai peumikiran nyan, nyang ngon utak boh kapike kon ngon ulée. Ci kapike ngon ulée, kon lagée nyan muphom niet. Pak Farhan, kon lagée nyan cara muphom niet jih bila kapike ngon utak, cit bila kapike ngon utak boh hai Farhan. Allah. Allah, Allah, Allah. Lakée keunoe tampa. Pakon lôn kheun meunan? Jeuet keu kah kalon hai Farhan geulanteue that di dalam kitab, yaitu dalam kitab Abi Ishaq, halaman 70, juzuk 1 hai Farhan. Ci neukalon dalam kitab tersebut. Geukheun meunoe, neudeungoe beugét. Wa yajibu an takuna niyatu muqarinan lil takbiri li'annahu awwalu fardhi min furudhi sholati, kata dalam kitab tersebut. Dan wajib bahwa niat itu disertakan dengan takbir. Pakon alasan jih disertakan dengan takbir? Karena takbir itu adalah awal fardu daripada fardunya sembahyang. Keempat, maka Kita letakkan niat tersebut, hai Farhan Bui hai, di ketika kita melakukan, yaitu seumayang takbir Allahu Akbar. Inan tapeuduek niet, bukon di rumoh. Dan phon kapeugah masalah niet di rumoh nyan mantong ka cecoh utak kah. Kiban kapeugah deungon niet solat. Trok keudeh deungon kita niatkan, yaitu seumayang asa. Nyang icok adalah niet, kiban cara kapeugah haba dan sigoe-goe taho hai Bui. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Dan nyang keudua, hai Farhan hai, kadang hana cit dalil kapeugah bahwa kakheun hana satu dalil dalam mazhab nyang peuet, ka nyan meunan. Di dalam kitab Umm, hana manusia bila ureuëng nyang peunah jak beuet, ka, pasti dituri kitab Umm nyan pakriban. Nyan Farhan. Di dalam kitab Umm, hai Farhan, ban geupeugah inan deungon riwayat Arba'in Sulaiman juzuk 1 halaman 99, hai Farhan, berikut, "Wala tujzihi niyatu illa an takuna ma'a takbiri, la taqaddamu takbiru wala takanu ba'dahu." Ci neukalon dalam kitab tersebut. Makna jih, dan tidak memadai seseorang akan niat. Dan tidak memadai seseorang dengan niat, hai Farhan, terkecuali bahwa adalah niat tersebut itu bersamaan dengan takbir dan tidak mendahului ia akan takbir dan tidak pula ia mensudahi ianya takbir. Nyan Farhan. Muphom jih peue nyan Farhan? Bahwa sebuah tu niat tidak diawali lagée kah peugah nyan. Toh kah peugah niet di rumoh seumayang leuhô, leuhô laju. Kon nyan meunan. Nyan hana jeuet. Hana sah amalan tersebut dan tidak pula didahulukan. Makna didahulukan apa? Selesai daripada ibadah solat tersebut. Nampak? Selesai sesudah ibadah tersebut. Lheueh seumayang leuhô, taniet seumayang leuhô. Nyan hana sah cit. Pakon? Karena ka lôn peugah di likot tersebut bahwa niat itu dia berserta dengan takbir. Kenapa dengan takbir? Karena takbir itu adalah fardu daripada awalnya fardu. Hai pungo bui, pungo até, até bui. Paima geuh. Ka paham? Muphom nyan ka? Bék ka peugah bui tugot hai Farhan. Dalil le lah hai Farhan. Hadis, lagée hadis lôn peugah bunoe, "Innama amalu binniyat," sesungguhnya sah amal itu dengan niat. Makna jih peue? Bila sebuah tu amalan, suatu ibadah bukan dengan niat, maka tidak sah amalan. Ka, nyang jadi sesok lam utak kah jinoe ka masalah pat tapeuduek niet. Tapeuduek niet itu seumayang berserta. Meunyoe meunan tapeugah hai Farhan, apa? Niet puasa nyang kiban? Kiban niet puasa? Na hadis menunjukkan tentang niet puasa? Na ayat? Bila awak kah berpatokan tentang hadis dengan ayat mantong hai Farhan, bahkan kah nyan huköm jih hareuem hai Farhan bak pila lampu mirah nyang kadong. Empat apa hal? Hareuem huköm jih kah hai Farhan bila lampu mirah bak jalan nyang kadong. Pakon? Karena hana dalam hadis, dalam ayat. Tetapi kiban jimat wajéb dong hai Farhan hai. Na hadis dalam ayat, memang hana dalam hadis dalam ayat tentang lampu merah tersebut. Yang namun kemuslihatan. Pak Farhan, kemuslihatan bak lampu merah nyan jai that. Bila tanyoe dilewat, enteuk dah bak lampu merah, dipot gob, maté gob, gob geurakah. Nyan, inan keuh menunjukkan bahwa huköm dong bak lampu merah nyan wajéb. Na dalam hadis? Hana, bukan mita ka pakat mama kah, ayah kah, hana masalah dalam hadis dalam lampu merah. Meunan cit niet. Memang hana dalam hadis, dalam ayat yang namun menunjukkan dalam paham huköm jih wajéb kemuslihatan, karena niet itu adalah sebuah perbuatan mensahkan amal. Walaupun ka peugah ikhlas, teugelam tadi Allah Taala ka peugah beutôi, hana bantah keu nyan. Nyang kubantah nyan masalah ka peugah ka hana dalam peuet boh mazhab nyan pukoi ma. Ram jadah balik. Neujeungeuk dalam kitab. Anjadah paléh. Ka Farhan, kuteumeunak lom buleuen puasa, buleuen puasa. Dikée Wahabi nyang teutap na, wah, kuteumeunak, kutukot gadoh ka leupah lah puasa. Malam kuteumeunak, sabab malam hana kupuasa, kau nyan Bang Farhan. Nyan beumuphom nyan Farhan. Beuh, bék ka peugah kubu bui teugot ka Farhan, beuh. Kurang tampa jeuet keu bui, untuk kuajah jeuet keu taeun. Nyoe ka ilap lom kée nyan video barokah ka peuteubiet. Ka peugah huköm niet hana wajéb. Kiban cara huköm niet hana wajéb ilée? Ngon utak ka pike hai Farhan taeun, ngon utak. Haram jadah. Nyang beumuphom, insya Allah, bila han sapeue halangan, akan lôn peuteubiet lom kiban cara-cara niet enteuk. Kiban muphom khasad, ta'aruf, ta'yin, kiban muphom jih ta'yin, nyan insya Allah akan lôn peuteubiet pajan-pajan na watée ulôn tuan. Nyan neudeungoe beugée-gée. Bék peugah-peugah bui-bui lé Farhan beuh. Na deungoe nyan Farhan? Bék ka peugah aneuk-aneuk bui lé. Keunong tampa, keunong boh nyoe untuk jeuet keu bui. Allahu Akbar. Nyan mudah-mudahan bermanfaat bagi kah Farhan. Nyan ka paham bék na lé inoe jibumoe, ong mama ju keudeh. Haram jadah padé. Nampak Farhan nyan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.